Haus cawv os npawg Txhiaj, koj puas yog qaug cawv lawm koj npau ua luaj? Ua cas koj yuav peem aub ua luaj, koj twb muab hov ntaus npaij tuaj wb das mas, nyiv kuv das cov qas no xwb koj twb npau. Das tsev tauv tsis noj li. Kuv pab koj seb koj puas muaj meej mom ua movie mus no koj tsis yeem los? Yog tsis yeem no mas nce tuaj pem no wb khav, kuv mam ntaus ob fij cawv koj haus. Txhob npau, npau li koj koj ua tsis tau phooj ywg lawm. Kuv tseem xav qhia koj ua no koj has tom npau tawg no. Peb cov no luag luag xwb peb tsis npau li. Koj twb muab kuv cov mus das kuv tsis tshev koj hlo li, das tag tag twb tau. Peb cov movie no mas tsis tau qau noj li os, koj nyiam mus npau koj nyiam xav tas tsam kuv tau koj cov noj no lawm. Koj paub vim cas kuv muab koj cov video das? Thaum twg koj ua tau koj twb xa tuaj kuv das rau hauv los mas, cas koj yuav npau luaj? Koj puas yog neeg ruam? Tus ntaus cawv koj haus, kuv mas kuv tsis ntaus koj hlo li, kuv qhuas koj xwb. Npau tawg tsa, koj xav kuv tsis paub koj xis xaus los? Kuv paub thiab hos, yog mas kuv lam pab koj es tso kuv lub YouTube kuam koj muaj meej mom ua ntej, tom qab no puab saib koj no koj tsis tau paub los? Koj ua tau ntev no nyob muaj plaub tsib tug das kiv hnub twg tau noj koj yuav npau ua luaj. Kuv cov xauj coob das kiv coob twb tsis lob qau noj, txhob chim os. Peb cov movie no ces noj quav xwb yuav lob dab tsi noj li, koj nyiam yuav npau ua luaj. Tso koj na, yaum koj tuaj wb khav, ua siab zoo zoo kuv tseem yuav qhia koj ua kom koj lub YouTube nce, koj txhob maj chim. Hnov tau, yog hnov lawm no mas tuaj wb tsham os.